le lion. Gêne de l'âtre. Quand, dans le vieux Paris, les mignons pleins de joie secouaient, en passant, l'ambre de leurs cheveux, certes, ils gardaient encore, sous la cape de soie, la foi des chevaliers et l'honneur des aïeux. Dans le coffre aux onguents, ils cachaient une épée. La dague étincelait au bout des colliers d'or. Et ces enfants d'amour, prêts à tout équiper, au nombre des plaisirs avaient compté la mort. Quand les roués dansaient au jour de la régence, blancs de poudre et musqués sous un gilet fleuri, ils sauvaient la débauche à force d'élégance et n'avaient pas de cœur, tant ils avaient d'esprit. Quand les beaux muscadins de leurs jaunes bottines frappaient en sautillant le pavé des faubourgs, ils faisaient leur toilette au pied des guillotines, réglaient la carmagnole au rythme des tambours, et, secouant le son de leur dentelle fine, de l'humide abattoir, ils volaient aux amours. L'incroyable, appuyé sur sa pomme d'agate, portait la République au pli de sa cravate. Les fringants officiers du temps de l'empereur, quand son sabre traînait en sonnant sur les dalles, pouvaient montrer, du moins, aux nations rivales, la blessure à son front et la croix sur son cœur. Tous, pages aux cheveux blonds, marquis à l'habit rose, ceux de 93 et de 1802, esprit, grâce ou fierté, tous avaient quelque chose dont le monde longtemps se souvint après eux. Mais lui, qu'a-t-il gardé, le lion ridicule, le Richelieu bourgeois, le Don Juan roturier, grotesque conquérant la barbe d'Hercule, marquis de Carabas dont le père est meunier. Dites, quel est son droit? Quel laquais en démence, sur des coussins de pourpre, enivra son enfance? Au peuple que son char éclabousse en chemin, quel blason montre-t-il sur un vieux parchemin? Lui qui siffla jadis les nobles d'un autre âge, lui que berça juillet au branle du canon. Valet qui des grandeurs a fait l'apprentissage, insolent, moins l'esprit, vaniteux, moins le nom. Ah, c'est pitié de voir ce commis hors d'haleine, bouffi dans son orgueil et dans son habit noir, faire, à l'égal d'un droit, sonner sa bourse pleine et secouer au vent la poudre du comptoir. Bravo, marchand doré, noble fils de famille, du talon, sans remords, foulez le peuple impur, étalez vos couleurs, blason de pacotille, pain de sucre en sautoir et coton sur azur. Vous n'atteindrez jamais à l'aristocratie. Et toujours, mes seigneurs, malgré vos airs galants, vos gros pieds perceront sous la botte vernie, vos grosses mains feront éclater vos gants blancs.